Don atum, unity, victory and prosperity. Laso atamai ke nelitum pini Singhason constituency aphan ason ason 22 pen nelitum rong asar atum aphan, sorkari gaonbura atum aphan, local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council, EM Amarsing Tisso pen chingvai pensi Singhason arat atum aphan Hongphangla local area MDC Development Fund ahin pensi Hongphangla lakh 10 10 sose lapen ke chair table pen chenglok itum dak arong arong ingpu pen asai angdeng ta dengponlo. Lapen anparta nelitum rubber scheme pen chenglok akaprek kaprek asai angdeng, lapen veterinary department pen chenglok, lapen PWD department pen chenglok, lahai ason ason asai angdeng nelitum ingpu ponlo. Lapen ke don atum malom so philom te nelitum je kachotiki arat atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen je phurui isi chili pen chenglok, lapen ke motorma chili pen chenglok, hanjang chili pen chenglok, spray machine pen chenglok, lahai asai angdeng pen nelitum malom so aphi asai angdeng pen nelitum longpo. Don atum ingdeng 72. Laso pangbar pensi non dak kachetong an Singhason arat kedo-an, lapen habe haran atum ta do, pinpoma atum ta do, senior citizens atum ta do, lasi alanglitum aphan nelitum Karbi Anglong Autonomous Council dak Karbi Anglong buk laso isi ron ponji, lapen Karbi Anglong Autonomous Council arur samukha lapen nelitum pi ponji, lapen ke je guidebook customary court ilitum bisar kida aron customary court laso book guidebook ta nelitum ron ponpo, lapen pohor ta pen nelitum aphan arju ponpo. Don atum, ilitum pini rangbong rangbong ingdeng 70 pini an nang. Sita ilitum rengma kaga, ere hong kaga dikha paisi. গতিকে সন্মানীয় ৰাইজসকল, আমি কাৰ্বি আংলঙত কোনটো সংস্কৃতিৰ জৰিয়তে আমি পৰিচয় দিব বিচাৰিছো। নতুন কাৰ্বি আংলং নিৰ্মাণ কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰি আছো। তাৰ কাৰণে সকলো আশীৰ্বাদ আৰু মৰম আৰু সহায় কৰিব লাগে। সন্মানীয় ৰাইজসকল, কি কাৰ্বি আংলং আমি সমালোচনা, অপপ্ৰচাৰ ৰাজনীতি নকৰোঁ। বেলেগৰ সমালোচনা কৰোঁ, অপপ্ৰচাৰ ৰাজনীতি নকৰোঁ। আমি ৰাইজৰ আশা আকাংক্ষাবিলাক যিমান পাৰোঁ আমি পূৰণ কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰোঁ। ৰাইজৰ লগত আমি আছোঁ। ৰাইজৰ অভাৱ অভিযোগবিলাকক কেন্দ্ৰ চৰকাৰ, ৰাজ্য চৰকাৰৰ লগত আলাপ আলোচনা কৰি আমি সেইবিলাকক পূৰণ কৰিবৰ কাৰণে চেষ্টা কৰিম। সন্মানীয় ৰাইজসকল, আজি আপোনালোকৰ ওচৰত পৃথিৱীৰ জনপ্ৰিয় প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত অসমৰ জনপ্ৰিয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত দুখীয়া দৰিদ্ৰ সীমাৰেখা পৰিয়ালবিলাকক, BPL ফেমিলিবিলাকক অৰুণোদয় স্কিম পৰা আৰম্ভ কৰি, বিনামূলীয়া ৰেচন কাৰ্ড দিয়াৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, বিনামূলীয়া ট্ৰিটমেণ্টত বছৰত 5 লাখ টকা আয়ুষ্মান ভাৰত কাৰ্ডৰ জৰিয়তে সেই সুবিধা দিয়াৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, বিনামূলীয়া ৰন্ধন গেছ দিয়াৰ পৰা আৰম্ভ কৰি বহুতো আঁচনি কৃষকবিলাকক প্ৰত্যেক বছৰত 6000 কৰি তেওঁলোকৰ বছৰত দুখীয়া কৃষকবিলাকক তেওঁলোকৰ একাউণ্টত ভৰাই দিয়াৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আমি কাৰ্বি আংলং ৰাইজক সেইবিলাক সুবিধা পাইছে। গতিকে কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ হৈ নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া আৰু ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া, তেখেতলোকক আমি আন্তৰিক মৰম নমস্কাৰ জনাইছোঁ ইয়াৰ পৰা, এই মঞ্চৰ পৰা। Lasi don atum, apo apo, pilo ke itum ningkaramani, ningkaramani budi lam so bilang pun nuri. Harus ningkaramani ke, ke ingsepo kali, neli nanglitum along ingdeng 32. Laso pachetongsi, neli ta nanglutdunji neli senior apor si choklo. Neli senior Omor Jisot tai nanglutdunji Omor Jisot Bhogasondro Terang ya nanglutdunji. অল্প করে করতেছি আমি। Iya, secretary ya nanglutdunji. Hello? Si Terang ya Omor Jisot অল্প করে করতেছি। অল্প, অল্প করে করতেছি। Lasi, tolong so bilang dari tongka.